Byenveni dan topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner dan topik dan Mardi, normalman nou tret en size lar ouswa kiltir. E ozordi nou pou tret lar, fine art e grafizm. E si ou doure, pasyonnen dan sa kalite lar, alors dyalog avek nou parey ou fer tou le bomaten. Avek mwan ozordi, en zenn garson, aze selman 20 an, tre byento i pe al etidye Malezi, i dir mwan. Me pour le moman, i pe donn son ase en pe leksperyans ki i annan touzour kot lekol Anse Royale Primer, i pe donn son led, i pe ansenny en pti pe bann manrmay primer, i pe pas en pti pe son leksperyans ziska ler i pou ale Sesel. Ozordi, mon envit ou pour fer konesans avek Eric Albert. Eric, bonzour. Bonzour, Miss. Konman ou ete? Byen, mersi. Lev granmaten? Yes. Ou pa dimoun granmaten? Non, pa tro, en pe. Me selman ou dan vakans la. Yes. La, wi. Alors, Eric, dir nou lekel Eric avan nou konmanse menm. Yes. Mersi pour lenvitasyon osi, Miss. En plezir. Mon apel Eric Albert. Mon en past student SIAD. E pour le moman, mon pe fer lansennyman dan lekol primer Anse Royale. Mon fer 3 an SIAD. Premye lannen grafik ziska trwazyenm lannen. E osi, mon aplik en pe fine art dan mon louvraz, antretan ki mon ti pe fer graphics. E osi, mon fer WBE kot Nation Royal Art. E se sa mon pratike. La, konmsi li menm i vast li, en. Yes. Bokou dimoun ki mon zwenn, bann artis, zot fer plizoumwen lar vizyel. Yes. Tre pe i fer lar kontanporen, dan diferan. Ou, akoz ou swazir fine art? Mon swazir fine art akoz mon kontan mon dir avek en pe fotografik. E sa mon kit li sekre akoz mon anvi devlop li pli devan pour mon fer li vin mon prop stil dan lefitir. E mon ti a kontan mon kapab devlop li pour mon kapab ganny mon prop talan konmsi. Pour mon kapab dir, letan en dimoun pe get sa louvraz, pe dir sa louvraz Eric Albert. E sa i mon lespri ki mon anvi aim. Savedir, parey mon pe asize la, ou kapab desin mwan anmenmtan, ou kapab tir mon portre? Yes. Parey mon ete la? Yes. Nou kapab esey analiz ou osi. Ki mannyer sa? Donn ou en pe plis detay, ki mannyer nou kapab fer bann konpozisyon, ki pozisyon ou pou asize, an servan lalimyer osi. E graphics osi, i en keksoz ki ou kapab fer li digital. Nou kapab fer li an cartoon. Nou kapab fer, yes. Enteresan, en? Yes. Nou kapab fer ou vin, i vast li, nenport kalite ou kapab pratike. Bokou bann zenn dan ou laz ki mon konnen, mon fer konesans avek, zot tant pour al fer en pe graphics, akoz? Akoz graphics nou pa aprann primer, segonder. Zot pa aprann primer, segonder? Non. Me selman la ou pe ansenny en pti pe la. Yes. Graphics nou aprann li for post segonder, akoz nou ganny bann teachers ki'n al further studies, e zot in vin la pour zot donn nou sa knowledge ki zot in aprann. E nou, nou kapab pran li, pratik li avek bann pli pti ki pa'n aprann, e fer zot bouz devan dan sa same laliny ki nou'n aprann avek sa bann teachers post segonder. Konmsi ou war ou pli konfortab dan graphics ki pour fer en fine art oubyen visual arts? Well, mwan mon war toulede i konfortab pour mwan. Akoz mon kapab pratik li toulede, mon kapab fer toulede vin enn, e mon war li ase oke pour mwan, pour mwan. La i evolye li, Eric, en, dan tou son dimansyon, toulezour, nouvo teknolozi. Avan ti en tradisyon ki ou ti bezwen swiv. Konmela i annan tou teknolozi ki laplipar dimoun i al lo en computer, lo en screen pour regarde. Eski ou enn sa dimoun ki pe swiv sa, oubyen ou pe reste dan sa tradisyon la? Mwan, pour mwan, mon war la i annan en ta keksoz pour aprann. Ou kapab annan ou skill ozordi, selman still ou bezwen swiv sa trend, akoz i annan nouvo keksoz ki antre dan pei, nouvo teknolozi, nouvo lespri, ou bezwen annan bann nouvo nide, pa kapab reste stick avek bann vye nide, bezwen kontinyen push further, push further, ziska ler ou ganny ou prop talan, ou prop knowledge ki ou anvi achieve dan lefitir konmsi. Si mon pou dir ou akoz ki en zenn parey ou in al ver lar, kan ti kapab annan lezot keksoz konmsi ou ti kapab fer? Yes. Mon'n al ver lar akoz depi lontan mon'n kontan li menm. Mon'n pratik li en bon pe letan. Depi mon'n ariv segonder, mon'n fini konnen ki mon ti anvi fer. Konmsi depi pti menm ou ti anvi sa kreyon? Yes, yes. Mon pa ti enterese dan lezot keksoz. Mon fer bann lezot keksoz, parey mon koup seve, bann dan lwazir. Pa'n sante, akoz pa'n sante? Mon pa'n war li, pa'n war li dan mon laliny, sa. Pa'n war li dan laliny? Non. Ou'n dir koup seve la? Ou en barber oubyen ou seye? Yes, mon en pti barber, mon sey seye, si mon kapab fer li. Ou debrouye? Yes. Mon fer li. Ou seve ou menm ki drese, sa ve dir? Yeah. Non, mon fer, mon koup mon prop seve. Apre, mon annan en madanm ki dres mon seve. Ou menm ki koupe, en? Yes. Mon fer en pe, mon kapab fer en pe keksoz lo mon menm. En pti pe dan tou, konmsi, en? Yes, yes. Sa ve dir, si mon pou dir ou la, mon konnen ou pe al etidye tre byento, ou signature pour la, ki ou pou dir? Mon signature, mon ti a kontan mon ganny en, konmsi en prop knowledge, lo mannyer mon kapab devlop mon skill, pour mon kapab kit en repet, mannyer mon kapab dir, en non li menm, konman Eric Albert, ki mon ti kapab ganny met an konparezon, en landrwa pour mon display mon louvraz, e mon pa bezwen dir ki mon ki'n fer. Yes. Letan ou pe get travay bann lezot artis ki'n byen etabli, si mon kapab dir, en, ki ou war lo la? Ki ou konsider ou konpare avek pour ou? Mon pran lenspirasyon ek bokou artis. Akoz mon war sakenn artis i annan son prop talan. La li menm, sakenn i annan son prop talan. Ou kapab fer en pti karikatir, i en la li menm li. Akoz sakenn i annan son prop talan dan son prop fason ki i pe pratike. Koumsa mon war li. E sa louvraz bann lezot artis, i annan bokou lenspirasyon. Akoz ou kapab pe pratik en tablo, ouswa en travay, ou ale ou fer en pti vizit, ou get louvraz sa lezot artis, ou ganny en lot lide ki ou kapab apply dan pour ou. Koumsa mon war li. Dan tablo, en artis ki servi kouler, ki bann kouler vibran, loud. Parey nou dir, kan ou zwe avek kouler. Apre, i annan artis ki stick lo bann dark colours. Konmsi nwar, i montre ou, zot eksplik zot kominikasyon atraver zot tablo. Ki mannyer ou pou dekrir ou kalite? Mon war li, pour mwan, mon kapab met li dan diferan fason, i depan mood ki ou ladan. Ou kapab pe pratik en tablo, ou sagren, ou fer li dark. Ou kapab happy, ou pou fer li bright. I depan mood ki ou lekor i ladan, ki anmenmtan ou pe pratik sa louvraz. Me ki ou pli kontan, bann desen, vizaz dimoun, peyzaz, lans, ki ou pli kontan desinen? Mon kontan fer portrait, mon fer vizaz. Vizaz. Yes, sirtou bann granmoun, bann fold. Mon war sa i en beauty pour mwan. Akoz sa bann fold, i montre mwan, i eksplik mwan en ta keksoz. Konmkwa zot ti debrouye, ziska la zot, yes, zot ti debrouye, ziska la zot nepli kapab. Still sa beauty ankor la lo zot figir. Ordinerman, zot pa pe pas okenn foundation, okenn nanryen. Natirel. Natirelman. Sa ve dir sa i enspir ou en kantite. Yes. What about bann vye lakaz lontan? Bann en pti pe dan laliny prezan. Bann vye lakaz lontan pour mwan, i pa tro, pa enspir ou? Pa tro enspir mwan. Parey si ou ti pe fer, met an konparezon, en photoshoot, ou pe rod en landrwa pour ou fer li, la ou kapab servi bann vye batiman, bann vye keksoz koumsa. Annou koz en pti pe prezan bann travay avan. Ou pa ankor ganny sans ale aletranze, prezan ki ou pe al etidye, i annan en retar akoz COVID-19. Yes. Annou koz en pti pe lo la prezan, ki mannyer ou pou fer, ou ler pou al laba, e ki ou pe al devlope laba? Akoz ou'n fer 3 an CIAD deza. Mon anvi devlop en fason ki mon kapab, letan mon pe tourn isi, mon annan en knowledge pour mon partaz avek lezot. Mon anvi letan mon al laba, mon war bann lezot konpetisyon. Definitivman, pou annan en kantite konpetisyon. Yes. Ou pa konpare, ou pa sey gete si ou kapab mezir ou zepol ek zot? Yes, mon sey gete si mon kapab face sa challenge. Selman i enportan pour ou ganny challenge dan lavi. Akoz keksoz i koumsa, pour ou avans pli devan, ou bezwen konpetisyon. E mon pa tro krwar mon pou dekouraze. Still mon pou bezwen sipor. Yes, lager, mon pou lager. Pou debrouye. Yes. Sa ve dir la, konbyen letan ou pe ale? La, mon sipoze al pour 3 an. Ankor 3 an la? Yes. Malezi sa? Yes. Tre byento. Yes. E ki pou arive avek bann manrmay Anse Royale, prezan, ki'n konmans fer keksoz avek ou, apre la prezan zis kit deryer? Bann manrmay, mon kit avek enn mon koleg, Sir Travis, mon kit ek li. I a donn sa sipor ziska ler mon tournen. Letan mon tournen, mon pou still pran lansennyman konman enn mon job pour mon ed anmenn sa la dan lekol Anse Royale, swa dan bann lezot lekol osi, mon partaz sa lide pour mon kapab anmenn sa modern la dan lekol. Pti lekol sirtou. Ok. Dan ou prop mo, akoz ou krwar lar i egziste? Mon krwar lar i egziste akoz, pour mwan, in ganny kree pour nou analiz keksoz. Parey mon kapab, ou met en lenz, met en konparezon, lar pa ti egziste, mon pa ti pou konnen si sa lenz i rouz. Mon ti bezwen dir ou sa lenz i ble. Mon ti pou bezwen marse obor ou, mon pa ti pou dir ou gran, pli gran ki mwan. Mon ti pou dir, be nou tou nou menm grander. Nou bezwen, akoz lar i la pour nou konpare, pour nou analize, e osi pour nou donn lide kanmarad. Vedir en fason kominike tou? Yes. Mon war li en fason kominike osi, akoz nou sipoze, mannyer mon kapab dir, nou sipoze la pour nou donn sa lide, pour nou kapab met en konpare ki keksoz pa parey. Sakenn i kapab donn son lopinyon. Yes. Mon vin en kou prezan lo graphics en pti pe. Graphics i osi son nouvo teknolozi, i high konmela, i evolye en kantite. I annan bann graphics, basic graphics, ou pa tro tande konmela, en. I annan en keksoz ki mon fek aprann, Canva. Ou travay en pe lo Canva? Non. Ditou? Non. Canva sa apps ki zot servi, non, mon pa servi li, mwan. Mon fer li for digital, lo laptop. Akoz mon servi Photoshop. Mon fer tou sa bann keksoz lo Photoshop. Photoshop? Yes. Mon kontan osi fotografi. Fotografi, mon kontan li en kantite. Sirtou bann dark atmosphere. Ok, ok. Annou koz en kou lo bann travay prezan ki, zisteman, ki ou'n anmennen pour partaz avek nou. La nou met lo screen pour bann dimoun ki dan lakour ganny sans vwar, nou koz en kou lo bann travay prezan. Sa ou bann travay, en? Parey ou pe regarde la. Yes. Sa i bann travay. Cartoon design, en? Yes. Sa ou ki'n fer sa? Yes, mwan ek mon koleg. Ou ek ou koleg? Errol Mote, yes. Sa mon bann fotografi. Sa ou'n fer lo kamera sa? Yes, kamera ek editing. E ou kapab desin li parey i ete selman? Yes, mon kapab desin li, you know, ou pe al vwar la apre. Mon fer mon fotografi, mon kontan li black and white, mon fotografi. Wi, mon war li black, laplipar i black and white, akoz? Akoz i montre plis sa detay lo sa human figure. Ok, mon vwar vre ou dan sa bann dimoun aze, detanzantan. Bann fotografi bann dimoun aze. E sa i bann La Digue, letan mon ti al. Ah, La Digue sa, en? Yes. Mon ti al change siporte. Bann dimoun aze menm. Yes. Savedir parey zot ete, ou kapab desinen. Yes. Me pour ou desin li parey i ete, kantite letan i pou pran? Pran mwan 2 zour, 3 zour pour fer. Pour met, konmsi pour finaliz li konmsi, en? Yes, yes. Savedir ou'n fini avek konmsi. Yes. En 2 zour, 3 zour. Eski ou enn sa dimoun, sa zenn ki'n ganny sans al partisip dan kek legzibisyon, kek lekspozisyon, pa neseserman aletranze, isi menm, konmsi? Yes, mon partisip dan en ta konpetisyon, sirtou segonder, ti annan bann konpetisyon kot library, mon fer en bon pe konpetisyon, e post segonder osi, mon partisip dan fotografi avek Msye Fat. Kantite morso ki ou'n al avek? Pardon? Kantite morso tablo ou'n al avek? De tablo koumsa. De tablo koumsa. Yes. Bann dimoun aze menm? Yes. Ki reaksyon ki ou'n tande dan ou zorey, bann lezot artis, bann lezot zanmi artis, ki zot in dir ou? Bann lezot zanmi artis, mon ti annan en koleg, nou'n al ansanm, nou'n ganny bann lopinyon, konmkwa ki nou kapab fer li, selman nou pou met plis, nou'n ganny dir pour met ankor en pe zefor, pour nou kapab pous pli devan. E mon war sa i en bon inisyativ pour nou kapab ganny sa moral, pour nou konnen kot nou'n al mal dan nou travay, pour nou kapab pouse. Kot ou konnen ou kapab amelyore. Yes. Ziska la, avan ler ou al aletranze pour al etidye, ou annan okenn tablo ki ou'n fini vann deza, oubyen? Non. Tousala i ankor lanmenm? Tousala i ankor lanmenm. Ou pa pe anvizaze vann? Non. Akoz? Mon keep li konman en souvenir pour letan mon tournen, mon war. Ou pe fer library? Pour letan mon tournen, mon war kote mon sorti e kote mon sipoze arive, yes. Konmsi i annan en pti pe la, dan lakour? Yes. En bon 50? Non, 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 non. Pli ba? Pli ba, yes. Savedir ou kit tousala la, en? Kit tou, yes. Ou pe ale pour 3 an, ou pe kit tousala 3 an, ou pe bezwen tap lapousyèr la. Non, pakte li byen, nou. Ou pakte li byen? Yes. Pa pour vann menm? Non. Me selman apre sa, en, letan ou vini, ou tournen, yes, keksoz pou'n amelyore, konmsi ou menm pou'n evolye, ou kalite la ki ou pe al aprann laba. Yes. Ou pou vann si dimoun i demann ou fer bann komann pour fer? Yes, nou kapab vann letan nou tournen. Akoz mwan, pour mwan, fransman, akoz mon anvi war kot mon'n konmanse e kot mon'n arive. Ou dir sa i ou rev sa, pour war kot ou'n arive, yes, avek kot ou'n konmanse. Mwan toultan, mwan, etan etidyan la ki'n pas atraver SIAD, i vin la, mon kontan demann sa kestyon. OK. Akoz tre pe zot ki konplet. Yes. Sa zafer SIAD i fini, apre aletranze, e ler zot tournen, pa neseserman zot vin fer sa la kot zot in aprann, zot al venture dan lot keksoz vreman diferan avek la. Yes, mwan, fransman dir ou la, i depan. Letan ou sorti SIAD, i depan. Si ou lespri vreman ladan, ou pou konmanse depi la. Si ou anvi fer ou pti biznis, ou pou konmans depi la. Kantmenm i pa succeed, keksoz i pran letan pour li succeed. Dan 2 an, 3 an, letan ou'n fini ale, ou tournen, ou bezwen annan sa nouvo lide. Ou pou fer li, ou ki pou fer li succeed. Si ou pa anvi al dan lendistri la, ou ki deside pour ou pa al dan lendistri la. La pa vreman ou kapab pratik li. Met en konparezon, toulezour mon pe met en painting dan en landrwa pour vann. Mon kapab pe pratik li, mon pe montre en lezot dimoun. Mon pe donn sa knowledge en lezot dimoun. Apre, pa neseserman letan laplipar repons ki ou gannyen, bann ki tournen, yes, i dir ou pa neseserman, ler zot vin retourn Sesel, zot pe ganny sa louvraz ki zot anvi, zot war zot kwense, swa zot pe asize dan lakour, swa vreman zot bezwen al fer keksoz diferan avek tou sa letan gaspiye ki zot in al etidye deor. Yeah. Mwan, fransman dir, akoz mon pa ankor pas atraver, pour mwan, mon ankor lo bon semen. E bann lezot ki pe pans zot pe asize dan lakour, mazinen pour dir keksoz i pran letan. I pa pou ariv deswit, i pou pran letan. Pa give up, pa fall back, kontinyen pouse, zot pou arive zot. Koumsa mon pran li. Zis parey, dan letan ou pe esper liniversite, tou sa letan ou'n al ansenny la. Yes. Keksoz in pran letan, mwan osi mon ganny difikilte pour mon ganny travay. Mon al detrwa interview, mon pa'n succeed. Mon menm dan lakour, mon fer en pti biznis lo mwan menm. E la mon ganny en landrwa anploye. Savedir, next time mon zwenn Eric, disi 5 an, 6 an, ou ganny sans retournen. Mon demann ou ki ou pe fer, eski ou pou dir mwan ankor dan la menm, ou pe fer koup seve, ou pe fer barber, ou ouver en barber shop, ou pe koup seve? Mon pou dir ou, mon ankor pe fer mon la menm. Akoz sa i dan mwan menm, mon pratik li depi lontan. Mon pa pou kapab letan mon ariv en serten nivo, mon pou drop li. Mon pou kontinyen pous li. Maybe en zour i kapab annan en dimoun i sorti deor, i vini, i vin kot ou. I dir ou, mon tande mon annan en pti talan, mon annan en landrwa. Mon pe vin pran ou pour nou al avek, pour nou travay ansanm konman en partner. Things take time, mon war li. Ou annan lide fer studio pli tar? Pour fer en studio, pour le moman, non. Akoz... Pa la li. Non, akoz mon kapab, mete konparezon, mon kapab vin en partnership avek mon papa, ganny en pti... Konmsi menm zafer, menm sa ki zot pe koze la? Yes, la menm. La menm, en? Yes, nou kapab devlop en pti keksoz ansanm. Nou kapab bouz devan. Mon konn ou papa konmsi? Menm lide, yes. Danilo Albert. Danilo Albert. Yeah. Mon pe mazinen, konman ou dir Albert la, prezan mon pe mazinen, mon dir, be, bezwen, akoz ou pran lepa Danilo? Well, mon pa neseserman pran son lepa, mon pran son skill li menm. Son skill, en? Mon pran tou ek li. Pour mwan, mon montre li pour dir, letan mon pou pratik li, mon pou kapab montre li pour dir demen mon kapab vin pli sharp ki li. Pe tann ou la? Yes. Pe tann ou. Mon pou donn li en konpetisyon. Ou pou donn li en konpetisyon? Yes, yes. Li ankor pe penn selman? Yes. Savedir zot kapab fer en konbinezon, once ki ou retournen, zot kapab met keksoz ansanm. Yes. Nou kapab met sa lide ansanm, fer keksoz ki, met en konparezon, nou pa abitye vwar. Kapab met en lide ansanm e nou pratik li, ki demen bann lezot dimoun i kapab dir, be sa ti napa sa lide. Prezan ki nou pe war sa lide. Koumsa mon pe panse. Be papa i fer lar vizyel li. Yes. Ou pe fer fine art. Mon rapel i ti dir mwan sa kontan i ti vin dan Bonzour, mon rapel. Yes. Mon fer graphics. Prezan mon kapab merge sa graphics ek son lar vizyel. Nou gete mannyer nou kapab met sa konbinezon pour nou fer li vin en lot dimansyon dan lar menm. Konmsi nou a moderniz li en pti pe. Lar vizyel, fine art, graphics i melanz ansanm, apre i annan lot kalite lar konmela ki laplipar artis i al ver sa, lenstalasyon. Lenstalasyon. Lenstalasyon, fransman dir, mon pa ankor tro al dan sa domenn li menm. Selman mon war li, sa ki pe pratik li, dousman, dousman, i pou vin en keksoz parey nou abitye vwar, parey graphics, lar vizyel li menm. Pou vin en keksoz vreman efektiv. Savedir dan letan ki zot in ganny sans parey la, i annan vakans la, zot dan vakans akoz manrmay i dan lakaz, zot ganny sans asize kot a kot zot de papa, penn en tablo, i koriz ou kot ou mal, ouswa se zwe avek bann kouler, me dir ou, ou ti merit fer koumsa, sa enn koumsa. Yes. Dan letan ki zot kapab zwenn ansanm, zot fer sa? Yes, nou sipoze zwenn by lot semenn pour nou konmanse, be tanzantan i annan bann pti diskisyon dan la li. Ou kapab pe servi en kouler, ou pou ganny en pti diskisyon konmkwa sa kouler pa sipoze la. Sa i annan refer. Sa pa bon. Tousala ou pou gannyen. Ou pou kapab enerve ou, selman ou pou ale, apre ou pou tourn lanmen. Ou pou ale, e sa, finalman, sa ki ti dir, i vre. I vre, yes. Selman ou fodre ti nerve la. Yes, fodre i annan ti nerve. Akoz ou bezwen kantite pasyans. En kantite. Yes. Annefe, akoz apre i annan sa bout kot ou'n konmans travay, 5, 6 zour, konman ou'n fini fer, ou fini dir, plito mon ti pa bon, sa enn pa bon. Yes. Ou konpletman destroy sa enn. Yes, yes. I ariv ou sa? I arive, yes. Ou kapab fer ou tablo, gro tablo si ou le. I ariv en serten letan ou ale, ou pa li sa louvraz ki ou ti anvi. Definitivman ou pe al detri la. Swa ou repas en lot keksoz lo la, ou refer en lot. Me ou konmans a dir ou, avek ou personalite ki mannyer i ete, eski ou pou repas en lot, oubyen ou pou dir, mon fou laba, mon pran en lot tablo? Non, konman mwan, mon pou met laba pour en pe letan, mon pou fer en lot. Ou retourn ankor lo la apre? Apre taler mon pou pas lo li, mon pou redetri li, mon. Mon pou refer li, yes. Mon pa pou kapab detri li en sel kou, apre refer li. Akoz letan i pou laba, mon pou annan en lot nide ki pou vini, pour mon kapab pratik lo sa tablo ki mon'n fer. Ou kontinyen la menm, konmsi? Non. Konmsi ou reprime li. Ou met li la, ou get li selman, ou. Yes, ou refer en lot. Apre ou pou pas kot li, ou pou reprime li. Sa nide ki ou'n gannyen la, ou pou refer enn normal. Bokou artis, sirtou bann artis byen etabli, avan ler zot fer zot tablo, zot kontan asiz dan en landrwa trankil. Yes. I annan ki kontan travay lizour, i annan ki travay aswar. Ki mannyer i ete pour Eric? Pour mwan, mon travay full kilo, anytime. Pour mwan, mon kontan mon lanmizik osi. Fodre annan lanmizik. Fodre sa lanmizik la. En terapi sa. Yes. De terapi ansanm ou pe fer la. Yes. Savedir, kan ou leve 6 er bomaten, si ou anvi penn, lespri i anmenn ou dan penn, ou pe ale 6 er bomaten ek sa penn la? Yes, yes. Mon pou ale en sel tre. Pa pou arete? Pa pou arete. Pa pou manze? Si ou lespri ladan, ou riske bliye si ler manze. Yes, ou bliye si ler manze. Fodre sa dis, letan ou sot en kou, ou sorti dan sa rev la, fodre pti febles i donn ou ler konmsi, apre dir, "Be konnen mon pa'n manze." Yes, la koumsa ou pou realize pour dir, be, tou sa letan mon ti pe fer sa. La ou al manze ankor, nou pran en poz en kou. E sa poz, letan ou fini, ou pe konmans poz osi, ou pe fer en lot lespri, anmezir ou pe manz en pti manze, e la ou pou al atak li. Konmsi kan ou pe manze, ou pa pe enjoy ou manze. Non, ou lespri dan sa. Konmsi ou lespri pe dir. Yes. Be fodre ou pran letan pour manze, kou lasyet, akoz en bon lasyet byen healthy konmsi. Pour pe gete sa bon pwason griye, sa bon kari koko. Selman nou fini konnen sa manze healthy nou, selman nou lespri pa dan sa manze, dan nou painting. Mon met sa bolpen la, sa ke laba, mon, si konsern kari koko, mon serye, mon kari koko. Selman lespri pou laba menm, ou pou gete kari koko, selman lespri lapenti, swa nenport. Nou pa dakor. Selman, Eric, dir nou bann manrmay ki ou pe ansennyen la, ki mannyer zot lentere i ete, ki ou pe war? Mwan, manrmay ki nou pe ansennyen, annan ta lentere zot. Selman fodre ou annan en bon pe pasyans. Akoz manrmay sa laz, en? Yes, zot kontan tiraye lot. Selman zot kontan ekoute. Yes. Art zot kontan en kantite. Selman si ou annan bann nouvo nide ou'n vin avek, zot pa sipa enterese. E si ou pe servi bann diferan medya osi, parey zot fatige servi kreyon. Ou servi en kou chalk pastel, parey wax, bann keksoz koumsa. Ou detann zot en pe, ou gete ki skill zot annan, si zot konn melanz kouler, si zot konn, ou donn zot en shape, si zot kapab penn, si zot pa pe deborde. Apre letan ou fer zot fer zot drawing, la zot ganny sa nide mannyer zot pou atake. Zot debrouye? Yes, debrouye, en kantite. Yes, pou vini. Non, mon zafer melanz kouler en pti pe, me selman zafer kreyon osi pa tro mon zafer. Selman manze, wi. OK, nou annan en text ki'n tonbe. Mon mazinen La Familia dan lakour, sa ki pe text, i dir, "Bonzour, Miss Carole, bonzour. Dir Eric, family i proud pour li e fyer pour son progre." En teks, en konpliman sa, en, mon mazinen lafanmir ki'n dir sa, sorti dan lakour. Mon dir zot thank you very much. Mon pou kontinyen pouse pour fer zot proud. E fer osi mon bann ansenyan e lezot dimoun osi ki pe siport mwan. Be letan Eric pa pe penn, mon pa konnen si ou ganny sans fer sa, ou met sa kreyon, sa papye, sa tablo laba, ki Eric i kontan fer apard sa? Apard sa, mon kontan zwe foutbol osi. Oh, zwe foutbol? Yes. Mon ti dan tim Anse Royale, vi ki COVID-19 in frape, nou pankor zwe ditou. Me la training in repran la? Non, nou pankor tann nanryen lo kote pour nou. Ankor nou ankor pe esper federasyon. Ou ti dan tim, savedir, ti anrezistre dan tim? Dezyenm divizyon, yes. Dezyenm divizyon. Yes. Ou napa foutbol ankor pe ale la? Pe ale, yes. Mon fini, mon fit osi, mon bezwen fer ta legzersis. Ou le dimans, ou taye la? Taye, na taye, nou pou fatig vit, mwan. Nou zis asize manze. Konmsi dan letan COVID, ou'n asize ou'n manze? Zis manze, napa keksoz pour fer. Manze, travay, manze, travay. Ou'n fit, en? Yes, super fit. E selman letan ou pe al Malezi, i pou parey, asize travay, asize travay. Yes. Ou napa spor, ou pou enkilke dan okenn klib spor petet? Yes, kekfwa laba si bann keksoz i normal, ou kapab ganny en pti group, ou train touzour, ou pratik, pratik, anmenmtan ou pe met ou letid. Akoz mwan, fransman dir ou, mon kapab balans toulede. Mon time management, mon fer si. Ou kapab fer byen. Yes, mon kapab time mon letan pour mon leson, time mon letan pour lwazir osi. Okenn pri ki ou'n gannyen pandan ou letan lanfans ziska la, ou la? Manm, pri, Miss, pri, mon'n ganny en kantite. Pri, i annan mon pa ni menm mazinen, mon annan mon bann sertifika, selman mon'n ganny depi segonder ziska pos segonder, yes. Pour la menm, en? Yes, pour la menm. Pour la menm e osi konstriksyon. Konstriksyon. Yes. Taler ti barber dan konstriksyon tou, ou sharp ou? En pe dan tou, anfet. En pti pe dan tou. Yes. Savedir, ler ou tournen, ki ou pou rol dan lasosyete? Yes, mon rol se anmenn sa modern lar, atraver such as fotografi, li menm zournal pour lekol. Mon anvi met sa moral avek. Ou kontribisyon pour en pti pe la, yes. Mon anvi met sa moral atraver lekol. Ou dir fotografi, fotografi pour nou, mon kapab dir sa, pour nou pa kapab gete parey bann zenn i dir pour nou. Yes, i pou bezwen annan en pti, avanse kantite, konmsi pandan sa 4 an, en pti skill in avanse, yes, yes. I pou annan mon vou, kamera, konmsi tou sort kalite. La konman telefonn, i annan kat, senk kamera lo en sel telefonn. Yes, laba ou kapab war de trwa kamera. E Malezi, ou konnen, ou bezwen respe sa bann dimoun laba kot teknolozi i konsernen. Bezwen respe akoz ou kapab pe war bann keksoz ki ou pa abitye war isi. Koumsa mon panse. Par egzanp, donn mwan legzanp. Par egzanp, ou kapab pe war bann tablet isi, bann tablet i abitye touch lot, lot. Pti, pti. Laba manke ou riske war zis en plak ki ou kapab pas ou mouse lo la. E letan ou lev sa plak, i full touch screen. Mon panse li koumsa, mon. Ou war sa konmsi, en? Yes, yes. Mon mazinen Danilo, si ou pe get nou la bomaten, Eric pe koze la, i vreman, vreman fyer, e osi mon konnen ou vreman fyer pour tann Eric pe koze la bomaten. Plan pour lefitir? Plan pour lefitir, mon anvi kree mon prop non konmsi. E osi anmenn sa knowledge pour mon partaz avek lezot. Sa ki mon anvi achieve. Pour bann zenn dan ou laz, en? Yes. Bann zenn dan ou laz, kekfwa bann ki pe fek antre SCIAD, pe anvizaze pran lar konman en karyer, i annan en ta keksoz ki pase dan semen, parey ou'n dir. Yes. Ou pas atraver en kantite siklonn, bann storm. Yes. But apre, keksoz i sa, difikilte i la toultan, en? Toultan. Si napa difikilte, ou pa pou viv. Yes. OK? Me selman i annan ki dekouraze anmenmtan. Ki ou mesaz ou annan pour zot? Mwan, fransman, mon annan pour dir zot, la, fransman, ou pou ganny en ta bully. Ou kapab pe dir ou pe al visual art, swa ou pe al SCIAD, i annan pe dir ou koumsa, ki annan, napa lavi dan lar. Ou pa pou achieve nanryen. Ou partaz sa lopinyon? Yes. Mwan, mon pou dir zot koumsa, napa nanryen pour give up. Deki ou konmans pratik li, ou pa kapab drop li. Akoz sa keksoz ki ou'n ganny kree pour ou fer. Sa ki ou annan pour ou fer, se kontinyen pouse pour ou kapab succeed e ariv kot ou anvi arive. Akoz lar i vast li. Ou pa zis penn, ou pa zis edit. I annan ankor keksoz ou kapab pratike. such as fashion. Fashion osi i annan en ta keksoz. Mwan mon annan pour dir zot, pa give up, pa ekout sa bann mansonz ki zot pe tande, kontinyen pouse pour zot kapab succeed. Akoz demen la, sa ki zot pa ti anvi fer, zot kapab war in vin en rezilta pour zot. Yes. Ou pa ankor ale, tre byento ou pe ale. Eski ou'n konmans war benefis, rezilta? Letan ou'n koz rezilta. Yes, apre mon konmans partaz sa keksoz avek bann lezot. Osi mon annan en lide ki mon anvi al fer further. Pour mon kapab kontinyen pouse. Partaz avek nou, ki lide sa? Akoz mon anvi kontinyen pouse pour mon kapab fer li vin en keksoz ki mon ne pour fer. Konmsi en keksoz ki toultan mon pare pour fer li. Mon pa bezwen dimoun vini dir mwan mon bezwen fer. Koumsa mon anvi arive. Letan mon leve bomaten, mon konnen ki mon pe al fer. Mon konnen sa louvraz ki mon pe al fer. Mon pa pe leve bomaten, dimoun pe vini pe dir mwan, mon bezwen al fer sa, sa. Non, mon fini konn mon louvraz ki mon sipoze fer. Koumsa mon anvi fer li. Savedir ou fonksyonnen, ou fason fonksyonnen koumsa ou. Yes. Konmsi pa bezwen dir mwan sa, mon konnen ki mon pou fer, mon fini table ki mon pou fer ler mon leve demen bomaten. Dan ou karyer, pour le moman, ziska ler ou ale, kwa ki'n vin ou pli gro challenge, si ou kapab dir? Mon karyer, fransman, challenge ki mon'n pas ladan, mon ti war teaching i pa mon domenn. Be letan mon'n pratik li, mon war mon'n fini etabli, mon'n fini kontan li, mannyer keksoz i ete. Akoz ou pe war bann diferan lopinyon, diferan skill. I annan bann zanfan ki kapab dir ou koumsa zot pa pe fer. Selman letan ou montre zot sa keksoz, ou war zot pe fer. I kapab annan osi, i annan ki fer, letan zot fini fer, zot dir ou zot fini, zot pa pe fer ankor. Letan ou montre zot en lot keksoz, zot enterese. Ou war zanfan i enterese, selman ou ki la pour donn zot sa sipor pour zot kapab fer. Montre zot. Yes. Akoz toultan i dir, don't judge a book by its cover unless you read the contents. Yes. Eski ou ti en dimoun koumsa? Yes, mwan mon ti'n ziz li par son cover. Mon ti dir sa pa en louvraz pour mwan fer. Me selman letan ou fer li, ou war pour dir i edan. Akoz ou la pour ekout lopinyon lezot, e osi ou la pour partaze avek lezot. Eski in arive en moman kot ou'n war ou dan milye semen, in pas ou sa lespri, sa lide konmsi pour give up, pour arete? Non, pour le moman non. Akoz mon war li en keksoz parey lavi normal pour mwan. Mon pe leve bomaten, mon pe dir, be mon pe al aprann sa manrmay sa keksoz. Swa mon pe al donn sipor sa enn ki pa pe kapab. Koumsa mon pe pans li la. Mon pou kit dernyen parol pour nou terminen, Eric, avek ou. Mwan, de mon kote, mon pou dir ou bonn sans dan ou letid ki ou pe al fer, ki tre, tre byento. Mon konnen ou pas zis pour al sa letid, anviron 1 an, 1 an edmi, i en difikilte. Yes. Pour zis fer sa koneksyon avek liniversite. Mon konnen, mon paran, mon zanfan pe ale osi. Ou'n pas ladan, i vreman difisil avan ler tou keksoz in konplet, mon kapab dir. So, mon kit dernyen laparol avek ou. Ok, mersi. Mon pou dir tou sa bann zanfan ki dan la, pa fall back, kontinyen pouse, ki zot osi demen zot ava succeed. I annan kantmenm la zot krwar zot in fini aprann, i annan ankor en ta pour aprann. E mon donn sa sipor moral lezot osi ki ti a kontan partisip li. E ki demen nou tou nou kapab met lide ansanm, nou pe kree en nouvo keksoz dan Sesel. En teks ki'n tonbe, mon ti'n anvi demann ou, mon krwar mon ti'n koz lo la pa pli boner, akoz ou pa'n sante? Akoz mon pa'n vwar li, mon ti'n pratik li primer, apre... Pa'n bon? Non. Akoz letan pe dir mon fer lavwa garson, nou pe al lo menm not avek bann fiy. Ou dir mwan? Yes. E mon war li pa... Apre ou'n give up, dir non, ditou. Non. Plito ou ekoute. Plito mon ekoute, yes. Bann la sante. Wi, wi. Sesel, mon ti pe koz avek Eric Albert, etidyan ki pe al etidye Malezi tre byento, me pour le moman, i pe ansenny la kot lekol primer Anse Royale. E parey mon'n dir, mon pou swet ou bonn sans, tou le meyer, good luck. Ou kapab dir, tap tou parey ou dir. Thank you. E letan ou retournen, kekfwa vin avek bonpe keksoz, bonpe lespri pour nou pli ouver, revolisyon avek tou kalite. E mon pa konnen ki ou pou anvizaze fer apre. Si dan CV, si kontinyen avek sa, mon pou kontinyen avek mon la menm. Kontinyen ek la menm. Eric, mersi bokou e bonn zournen ozordi. Thank you, osi parey. Mersi, ti en plezir. Se sa ti nou topik konversasyon.